Díomh, is mis Rinneadh, im léana tá mé ag obair mar scríbhneoir cónatha le DCU, agus inniu ba mé ag tuairt Cainte na Meáin Shóisialta in nGaeilge. So, cadí na síomhanna is fearr agus cén úsáid a winter asú sin na ceisna atá le freigar do gomsa inniu. Ach dús cadtá gceist leis na Meáin Shóisialta, well, siad na síomhanna agus clór a úsáidtar le cumarsáid dhéanamh tríd an idirlín. So, céirdí na síomhanna atá san óir a gomsa an Caint seo. Facebook, YouTube, Twitter, Instagram, Snapchat, TikTok, agus Reddit, agus neart eile. Ein rud eile gur freidir libh se smaoine bhéir is dócha sin na Meáin Shóisialta. Agus cén úsáid a winter as tú is saol na nGaeilge a réanamhs. Well, le bhéile bháin úsáidan lucht leabhartha na nGaeilge na Meáin Shóisialta sa chuí céine a úsáidan lucht leabhartha aon teanga eile iad. Le níd hain a chuirnúil le néimena a heola amach agus le teagmhailíonmh le daoine eile nó bheith argóint le daoine eile ar an idirlín dar nóí. Ach cumála sin úsáidan fálamóirí na nGaeilge na Meáin Shóisialta mar i gléasanna fálamtha. Is dócha go bhfuil sé sin ann do cheangacha eile freisin ach is fiú é lua leis an nGaeilge mar ceapan go bhfuil sé antáhachtach do dhaoine a bheith in áit nach gailtacht í agus tugann sé deis do dhaoine ar fud an domhan teagmháil a dhéanamh le daoine eile a leiríonn nGaeilge agus úsáid a bhaint as a gcuid nGaeilge beag beann ar nátain bhfuil siad. Agus dar nóí bíon a riachtanis hain ag mionteangacha, so cé go mbeadh anna chuid daoine ag úsáid na Meáin Shóisialta le béarla eolaim nó Germánis nó aontanga eile is mionteanga í an nGaeilge agus mar sin aithríonn sé cuasaí. Agus ní hamháin do lucht fálamtha ag do na daoine a bhíons ag leabhar nGaeilge go rialta lucht leabhartha na nGaeilge daoine bhfuil cónaí ar thús a gailteach daoine atá ag leabhar nGaeilge ar réanos ar a saoil gach lá. So is fiú fechant ar TED Talk a thug Theresa Lynn ó DCU faoi úsáid na nGaeilge ar Twitter is féidir fechant ar lína go fóla agus chuirtí mé Naisc leis seo. Bíonn si Caint ar meallach go úsáidtar an nGaeilge ar Twitter agus na hathratha a bhíonn sa gceiste sin don teanga agus conas a déann sé a bhaim ar an teanga freisin. Is fiú rá nach gcónaí go mbíonn ábhar nGaeilge ar fáil ar lína go fiú. Bíonn tromlach an tábhar atá ar lína ar fáil sna mórtheangacha nó ar leid bíonn sé ar fáil sna teangacha sin ar dús agus an sin déanann pobl na nGaeilge obair chun iad astrú go nGaeilge. So aber gníimiid de crothú gifs ag astrú síomhanna, ag astrú méimena agus uaireanta tarlíonn sé go hána nádúrtha, so dá mé chud éigean ag scape ar Twitter seans go scaping héine ach in nGaeilge. Agus fiú leis an rud sin a bhí ag tarlíonn le déine an name ar Instagram until tomorrow leis an seanna greengraph nó greengraph a chuir nóidir ort. Chonaic mise anna chuid daoine cuairde lumsa ag scríomh go dtí amórach. Agus is tócha ní hégur gur hí siad sios ará ó caiimé seo astrú ach sin rud is nádartha dómh sin é scríomh an nGaeilge. So mar sin bíonn tromlach an stiff ar lína i méarla ach bartíonn daoine nGaeilge úsáid in áit. Ach bíonn daoine eile ann a dhéanann obair na gapal ag astrú rudaí ar scála níos mó ná sin. So tugtar logáú ar an tastrúcháin agus an iarúnú a dhéanann daoine do phobal hir nó cultúr ar le. Agus dentar é leis an technoliacht is fearr agus is nua a chur ar fáil do phobal na nGaeilge. Agus troci mé ras agus sin níos déine mar tá buin speisialta daoine a bhíons a dhéanamh don nGaeilge agus beceartce meach muid ar fád anna bhródúil agus anna buíochtdómh. Bródúil as an obair a dhéanann siad agus bródúil go bhfuil na síomhanna sin ar fáil in nGaeilge mar má bhraíonn tú ar lista na mionteangacha ar fád ar domhan is minic go mbíonn ábhar ar fáil in nGaeilge. Níos túisce ná teangacha eile a bhfuil níos mó caintóirí acu agus buineann sé sin ar fád le annachcuid rudaí éagsúla tá anachasta agus ní gádum sa tulisteach an tú díorcanis ach is fiú bheith smaoine bhéir agus a bheith buíochas is tócha. So, céirdí na síomhanna is fearr. Well, tugadh cead dom a bheith cléanta leis an Caint seo.
Tám an tóca le síomhanna le anpasúla daoine le gachtain eile, Tá mé tóca le síomhanna le ní úsáidm cín eile. A chuirna mé iirecht cinna tuiscint áil roiint síomhanna agus appanna éagsúla don Caint seo, agus rihí méid siad anna cuidóibh dtír cnis. So, Tásói mé le Facebook, seanna síomh dar nóí, agus ceann a míon isgrúpa níos sinna ag buint úsáide as faoi láthair na huire, ach fós bíon daoine ag buint úsáide léithúil as an síomh seo. Agus is fiú go mór é lua. Tá an lehanach ghailige amháin fós anna gníomhach ar an síomh sin, na daoine a chursús ábhar chuile lá, agus bíonn sé an úsáideach freisin i dtaobh ólas a scapa faointanga. Bhí me sé dribblad ar bháin, mar chuir mé Naisc ar ghailige amháin ará béarla cumála ghailige, bhí astrúcháin ann, bhí Dawn agus astrúcháin, agus ní áidir sásta tuiscrobh béarla ann don astrúcháin. Sin an cinál átá ann, agus tá sé in anam an lehannig freisin na ghailige amháin agus ghailige amháin atá wathu. I dtaobh YouTube tá go leor chuntais éagsúla ann, idir canal telefíse, canal cólachtaí, mar hampla TG4 Bloc, TG Lurgan, BBC Ola, Nos, agus crothíonn na cólachtaí seo ábhar le nGaeilge, ach cumála sin tá chuntais farsanta ann a láthraíonn ábhar nGaeilge an tamar fad nó ó an bchéile, cosúla TG Fowlam, agus roinnt daoine eile a bhíonn sa déanamh úslódáil ar ábhar nGaeilge. Tá imróí cluichí riomhrí ann freisin cosúla úna Meáin Shóisialta, agus caiimé rá gohfuil chuntas a gomsa freisin. Mhic Ciara má anam ar chuile bio ar an Idilín, agus tá srá a gom dar tidal What the Focal, agus mé géirí doling le ceiste le faoin Gaeilge. Bhí a gomsa trá rudaí nar hiig mé faointanga, ach rudaí nach raibh míú ar fáildom in éon áit gohéasca. Beidir nach raibh na focail le gom fiú ag an am an cheist ceart a chur, ach ag breanú siar tuigim cadíad na rudaí a raibh dacrocht a gom lo, agus sin na rudaí a dhéanans iirecht a bhíú sa srá sin What the Focal. Comála sin chum físeán filiochta ar lína, mar dúirt méid tá méid gobar mar scríbnar cónathe le DCU im léana, bíam ag scríomh rudí éagsúla ach den cuid is mó is filiocht leabhartha a scríbm, sin performance poetry, agus denim se físeán a chruthú cosúla físeán ceol ach físeán filiochta atá antú agus chuirm iad sin ar mleachanach freisin. So, má hain tuisteach in YouTube, ní bheith is go céine áit go bhítha ábhar Gaeilge, orintha déanaan YouTube mór le rá cinál dúfláán Gaeilge a leirt nó písí Gaeilge a leirt na rudí gur seachtainna Gaeilge, agus is fiú dul a póirseáil hart a tacht ar sin. Agus is féidir teacht a roinnt físeán cinál ASMR in Gaeilge freisin, agus anna chud rudí éagsúla. Instagram. Well, tá roinnt wa múntóirí meán scoile ar Instagram. Beidir go si déir na feimchláir eile ach is der Instagram is mó ecim se héin iad. Ceapam go náid bríonn sé go má tuis go dhéanann si taifead ar na scéalta Instagram in Gaeilge agus sin bheith an tastrúcháin hí is faoi mar héics. Cuireann siad ábhar in níorda a bhainens go sonrach leis an syllabus agus is áit i rúnach í mar bíon anna chuid daoine a bheith ar an is sin ar an meánscoil ag buint úsáide as Instagram agus is dócha goil sé áisiúil dómh a bheith an lagálasteach breanú ar fictor agus teacht ar físín ólas i meallach éasca le léamh, éasca le tuiscint agus sin tá sé fanama acu. Agus is dócha tá cáil mór ar múntóir meg agus roinnt daoine eile bhfuil múntóir mar chuid den anam acu ar Instagram. Comála sin tuisceil an sin béim ar fictor ar Instagram, bíon glór méimena agus rudí mar sin pictúí granmhra ar an siomh agus is féidir teachtar sin ar gailgóirí, so sin gailgóirí agus ghailigóirí cad eile ann tá annach do bhain cinál gran in Gaeilge agus méimena agus rudí difriúla agus arís is das an tábhar bheith ar fáil. Reddit? Well, dentar ábhar Gaeilge ó roinnt faoin si éagsúla a charne le chéile ar Reddit. Mar sin deá rudí ó tuairisc an nuachtáin, nós an tíris leabhar ó YouTube ó éon áit in ire
téann sé ar fad le chéile bíonn daoine á chur airde ar Reddit. Is dócha go dtigann sibh chuna sa ebrion Reddit ach mar a dtigann is féidir dul go reddit.com agus an sin tá sro ann dar tidal gaeilge agus is féidir teacht ar chuilead an sin. Mar sin nuair bhíonn fi seán déanta gom ar YouTube is minic go gurthing se é ar Reddit le gur féidir le daoine tacht ar go héasca. TikTok. Seo an app arám sa úslódáil díreach ar leis an gaiid seo. Níor hiag mé go díreach cad bhí gceist leis, hiag mé go fi seán agus ceol agus meascán den dáród i gceist leis agus annach chu dasa ag tarlún freisin. Agus bhí coppla rud feici gom a bhain leis an ghaeilge a bhí daoine trééis iad a chur ar Twitter. Agus nuair chu mé staach ar TikTok nuair chuirdaigh mé an focail gaeilge chunta mé roiint rudí éagsúla agus tá féidireachtaí ann. Beidir go mbeidh sibh an tilistádéirí ana bhir sin nó rud éigean na scríomh faoi mar chud den chósa seo. Bheadh sé raibh feicáil chunas martá daoine ag úsáid TikTok leis an ghaeilge a chur chun cín agus díreach chunas martá daoine le ghaeilge ag úsáid TikTok agus an bhfuil sé inéon chur éagsúil ó cheangacha eile. Agus níos táid tagí chuig an sih is anseo agus sin Twitter. Tá Twitter ann le roiint blianta agus tá sé an úsáideach is féidir teachtarachtaí beaga a chur amach Naisc chuig rudí éagsúla agus tá anna phobal ann, pobal gníomhach gaeilge idir fálamóirí agus lucht leabhartha léithúil na gaeilge. Tá rudí difriúla ar ceartm leabhart futhú ar an sih. Ar dús tá an sih ann indigenoustweets.com agus an rudatá geiste sin tá an talamh Kevin Scannell fear iontach a bhfuil scona gaeilge agus a bhíonn sig obair ar son miontangacha go háirithe i réimse an ríomholaíocht. Chroigh sé an sih seo Indigenous Tweets le listí a dhéanamh den na daoine a bhíonn ag tweetáil nó den na chuntais a bhíonn ag tweetáil i miontangacha. Is féidir dul isteach ar Indigenous Tweets le feiceáil cé na chuntais a bhíonn ag tweetáil in nGaeilge, cé bhéad den gilcanna a dhéanann siad atá in nGaeilge le céitadán den teanga cé bhéad tweet a thiúil siad tá annach chuid eolais ann agus tá sé an spéisiúil é chur gomperáid le teangacha eile freisin. Tá cad eiletá ar Twitter tá spéisiúil hasclibanna is féidir an éifeachta bheith go le hasclibanna agus is dócha gur chóirdm leirt a haí féin inis. Chroigh me se hasclib in gábhfuil is a 8 thart ar leabhaigh tríd Meáinar. An rud a hálanna tuisgur blion na Gaeilge a bhí ann. Bhí anna chuid na Meáin in éireann ag Caint faoin teanga ach ní raibh daoine a thuig an Gaeilge ag fáil deisina bheith leir faoin teanga. Is siad na daoine nár thuig an teanga agus daoine anolacha a bhí Caint faoin teanga agus ghuiil sé go mór orm. Ag an am bhí mé mo choní i America ag déanamh Fulbright in Philadelphia. Mar sin is i bhfad ó bhaile a bhí mé in áíre ach fós hain bhí mé an tunnachar a bheith gom ar na Meáin Shóisialta tuisgur chroigh mé an hasclib seo. Well an rud a scríb mé ná an féidirlinn an sa bhain trís ceapan go mé méle é mar an rud a hasstagram ná go digach lucht leabhartha an bhéirle. Na rudí na drochrodí bhí siad ará agus na feibanna a bhí ggóáil leis na rudí bhí siad ará. Agus rud a hasstagram ná gnéirthach daoine rudí a bhí cloiste acu faoin Gaeilge ach go gcuirdíis anam teanga eile in áit an Gaeilge. Agus for mé anna chud freigraí bhí an hasclib níl sé ceart go leor ag trochdaíl in dhíos sin leabhar mé le Seán O'Rourke faoi, leabhar mé le News Talk, bhí sé sna nuachtáin, bhí mé ar an nuacht TG Ceathair, agus tréis an tíal agus scríbú faoi in Irisí sa bhaiscis agus i teangacha eile agus an sin ag déir an lei bhuaigh mé dúis, bhuaigh mé gradam chumarsáid ag na gradam chumarsáide ag an reachtas in gábhfuil a 8. In áíre bhreath mé ag an am nar bhí mé America agus bhí mé ag leabhart le daoine Shóisialta agus ar an nuacht ó mo cheomar America héad mé go raibh éificht ag an hasclib sin agus ag na tweetna a cheol daoine amach ar an hasclib ar an saoil
ach nuair fuair mé dúis as is dócha inar riire hiag mé geart an sin an cuacht a bhainens leis na Meáin Shóisialta agus na féidireachtaí atá ann lo freisin. Mar sin céir eile ó tá heislib a gom le blianta fada inis filiocht na mát agus tá méid déanamh aithrise filiocht na mórd, so sin bardic poetry agus filiocht na mát ná Tuesday poetry agus tá mé géirí go rainhí daoine filiocht gach mát. Is cinál fachtas leanú nach é agus leiscéal do chuoine filiocht a chrocha lína gach mát. Ní tharlíonn sé gach mát, ní anam hain é gach mát, ach tá sé go deas uaireanta cuimhníam agus chur rudanéirde agus an sin má hain tú isteach mar bhreaning tú ar an heislib is féidir an srut ar fáda eáil ó húsáma agus tá sé sin an úsáideach. Luigh mé an talamh Kevin Scannell níos luúthe agus ba cordam in ire dolisteach ina chuid se ibre níos mó mar denan sé rudí iontacha ar son na ghailige léinn. Tá sih Kevin Scannell agus chuir mé nascaisteach an seo ar dhéanann sé anna chuid rudí éagsúla. Cean an rudí a dhéanann sé ná trochtaí, so is féidir trochtaí a legan amach mar lérád agus tá sé anspéisiú go deo. Chuir mé nasc híos faoi seo agus is féidir focail a chur gomprád le na chéile feicáil cad é an tám a bhí daoine nó a bhí an daoine a Caint faoin vocal sin nó buint úsáide as an vocal. Agus in amantí tá sé ansoléir cén fá aber bíon daoine Caint faoin nolig níos mó timpeall na nolig agus lálapóric agus de lehéad ach an sin aber dá meach refrennig tarliúint nóir bhíon an refren is déananig tarliúint thosaigh daoine Caint faoi gin villa agus maná anna chud. Comáile sin tá hapax gaeilge aige, so sin cinál robot an chuirsíosí an Kevin ar ná ball the robot arm Kevin Scannell. So denan an Twitter sin tweet chuil óir gnúsáid an tuairisc focail den chéadúir agus tá sé bunathe ar chuntais dar title NYT first said, so sin New York Times first said. Agus ríis fecinn tú rudí an ábhartha le déanaí na focail a bhí an úsáid ag tuairisc den chéadúir ná féin éonarathe agus cocúnú agus a lehéide sin. Mar sin fecinn tú an teanga ag fás nó ag éhlód agus tuigeann tú go nádartha cén fá go raibh na focail sin in úsáid ag tuairisc den chéadúir agus sé anspéisiúil ar fad. An sin tá robot an tiisle cinedig ag Kevin Scannell ar lína freisin agus an rudí dhéanann an robot sin ná raníonn sé samplaí randomacha den tiisle gineadach ó tuisna éagsúla atá hena féin ar lína agus déanann sé iad achilcha. Agus tá anna chuid chuntais eile ag Kevin Scannell agus crutha aige nach iad sin agus fiú dul ar an sih cain.com le feicáil cátáin. Luigh mé níos luúthe go ghairid logáú agus daoine ag astrú síhanna go ghailige ónas nach méid le leabhartha na ghailige. In áit le lefingine gan an bogarí nó na síhanna nó a lehéad is fearr a bheith ar fáil ina dean go héin. Agus tá mé ansásta go bhfuil an riamh acha do bhain. So sin buin daoine atá ag astrú an idirlín ar mo hon agus ar do hunsa. Ceirtá gceist leis an riamh acadamh. Is grúpa astrothirí agus riamh ólathe iad atá freigrach as na leganna go gaeilge de bhogáirí éagsúla, Gmail, Firefox, LibreOffice agus neart eile a chur ar fáil, agus an eisling atá acu ná timpplacht lán ghaeilge a crothú ar an riomhre, idir bogáirí sih idirlín appanna cluichí agus a riile. Agus tá WordPress ag an riamh acadamh mas mí le dolisteach agus níos mó a léamh faoi an riamh acadamh agus an obair a bhíonn tá dhéanamh acu. Mar sin, níl mór an eile le rágam faoi na Meáin Shóisialta faoi láthair. Ní jaci mé go mion isteach in chuile rud atá ar fáil nó na féidireachtaí ar fád ach tásúlagam gur thug mé spléacha aigen ar na Meáin Shóisialta in Gaeilge agus na féidireachtaí a gháin lo. Tásúlagam go núsáidí sibh roinnt den na síomhanna a luigh mé ar seo mar bhfuil tú tar éis iad úsáid hena go leanaí sibh na chuntais éagsúla agus beidir go dosóidh sibh ag úslódáil in Gaeilge sibh hain freisin.
So sin é weimse fanna deagháil mas míonlibh is féidir teachtar mar na meán fád tá ar fá ag mis Ciara agus darnóí is mis an scrín or cónathe ghailige le fiúntarscoil na ghailige imléana in DCU. Agus mas mí le teachta deagháilm faoin ghailige, faoin litríocht, faoi aontugra ina rire bhaile a phlé bheith lán fáilte ród é sin a dhéanamh agus tá mar riomhfost fáil leis seo freisin. Slán inis agus gur míle maithagah.